Хакасия хазна телерадиокомпаниязының тоғызын істінең кӧрерге чон республиканың аймах пулуңнарынаң, ідӧк хонҷых регионнардаң, ӧӧнінде Минсуғ городтаң хынып кил парадыр. Кӧп сабазын ӱгренҷілерні экскурсия ағылчалар. Пір кӱнде соон сӱрістіре ікілер класс пол парыбысча. Халғанҷы чылларда ГТРК кӧрігҷілерге ізен ӧнетін ас пирген. Аалҷыларға кибірлі телевидение тархынын чоохтапчалар. Хакасияда ол 65 чыл мының алнында тӧстелген. Аның тілезіне кӧп кізі улуғ хозым иткен. Пӱӱн дее эфирні чалаң чапчаң хабарларнаң, чапсых кӧзідіглернең толдырарға прай кӱс салылча. Ол тоғыс хайди иділчеткені кемге дее хынығ пілдірче. Пӱӱн піс пала даа килгебіс пеер экскурсияға, пизінҷі класста. 20 пала килген. Вот, чтоб олар кӧр полғаннар, хайди пазылча пу программа, хайди тоғынчалар. И чтоб піл полғаннар, олар юный журналист пістің пятый класс. Вот, чтоб кӧр полғаннар. Может быть, пірезі и сағыс тудар пу сфераза тоғынарға килерге. Хакасия хазна телерадиокомпаниязы мынаңар даа республика чуртағҷыларын постың туразында аалирға хығырча.